Sebutkan Pancasila yang keempat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan yang adil dan beradab. Tenang, Tes. Malas pangkal bodoh, rajin pangkal pandai. Sabana pangkal pandai ko. Iyo. Nyo rajin ko. Kita akan kasih pertanyaan kepada bocil-bocil. Bocil-bocil masuk. Ah, baris, baris. Lalu, lantak duduak, baris model tu ah. Baris, baris balakang. Dapan sado, sado, apo? Situ, situ. Ah, sia namo? Farel. Farel. Kelas bara? Anam. Oh, surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ya. Sia yang merah matematika yang patang? Wak ah. Merah. Ndak. Bara nilai matematika? 90. Wih, pintar. Bara nilai matematika? Alun ambiak lapor dah. Ambiak lapor. Lah, matematika. Duo kali tigo kali ampek. 10 ah. 10 ah. Duo dikali tigo. Ah, sebutkan Pancasila yang keempat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan yang adil dan beradab. Oh, no. Lanjut. Pancasila yang keempat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Dalam kemusyawaratan. Salah. Oh, no. Pancasila yang keempat. Ah, Pancasila yang keempat yang terakhir. Woi, siapa tadi? Apa tadi? Pancasila. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Ah. Tu, cek, masa ndak ado yang tahu sabuik tu, cuman bang, kalau batua bang, niang se, nak bang sabuik batua lah. Itu. Pas terakhir kau nak, bang. Ah, pas terakhir baru manggil pitih. Cut, cut. Malas pangkal bodoh, rajin pangkal pandai. Sabana pangkal pandai ko. Rajin pangkal pandai. Iman. Pandai. Pandai. Salah. Rajin tu pangkal panek lo adonyo. Pangkal apo? Oh, no. Panek lah. Wah, rajin bana tu panek deh lah. Ha. Ibaratkan pungguk merindukan ibu. Ibaratkan pungguk merindukan. Tahu, bang. Tak tahu dah. Tahu, bang. Pungguk merindukan. Kelas berapa lah? Satu SMP. Satu SMP. Astagfirullah. Tahu, bang. Apa, bang? Ibaratkan pungguk merindukan. Bukan, bukan. Cawil, cawil. Ibu. Merindukan cawil. Salah, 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 salah. Lah, ado yang teko dah. Ibaratkan pungguk merindukan bulan. Ha. Kan pernah tengah kan? Ha, lah. Alai, ko piti 10.000 lai ko ah. Pertanyaan gampang lai lah. Hari kemerdekaan pada tahun berapa? 1945. Bulan? 8. 8 ago? 8 Agustus. Tanggal? 17. Cek lah. Kau cek lah ya. Pintar ya, Wak? Dah, masa itu, Bang? Ke sana, tu kalau ambiak alinyo, Bang. Biaso lah, Abang mah tanyo, Bang. Apo tu nak, Pek? Oh, nyo sia, Cek? Oh. Abang, ah. Suana tadi ya, cabuik kan lengkap, jadinyo tahu cabuik. Tu ambiak alinyo, Bang, tu ambiak alinyo, Bang. Sakinyo mah biaso lah. Ah, ambiak lagi alinyo. Ya, sakinyo, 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 sakinyo.